Tsis koj kawg lub loj loj no. Cov no yog koj hov xwb los? Peb cov Hmoob tsis nyiam na. Pab ntim thiab na, nej cov nej muab thau no na. Peb me quav dlhau, peb me quav dlhau. Lub no mas yog leej lub los? Xaiv mas koj puas xaiv tau ib lub hum koj na? Xaiv tau ib lub hum koj mas. Kuv saib cov no phim mas yuav tej lub mas. Cov no ntau ntau kuv saib mus xaiv tej lub tej lub koj na. Kuv saib cov no. Kuv hluas ntau rau ces kuv tsis tshua txaus siab no, lawv tsis tso siab kuv na. Xaiv xaiv ib lub rau koj, koj twb tsis tau hnav, koj puas no mus tej muaj ntau mas. Ntoo mom liab, kuv mus yaum yeej. Nej muab nthuav tas nej no cas muaj ib txhia nej tsis ntim hauv seev li mas los ntim hauv seev lawm. Cia txhob txeeb nrhiav ntawm no saib puas phim os. Cov no tshawb, tshawb tas ces koj ntim. Koj tshawb rau koj puas yog? Tshawb yawg na, yawg tshawb kuv kom yawg nrhiav lub zog phim os. Yawg twb tau, koj tshuav koj. Mom xwb, tshuav tsis tau tau khaub ncaws na. Yawg tau, tshuav koj. Tuav tes thaij kiag qhov duab mas. Hnub no neb zoo siab li cas uas neb tuaj txais khoom lawm no neb puas zoo siab? Hais tau tias neb tuaj pom tej khoom no na neb xaiv tau tej ces kuj phim haum siab yawg tab tshuav koj ne yog? Kuv mas niam tsis muaj niam muaj txiv ces kuv txom txom nyem kuv tu siab tias rau qhov cov khaub ncaws tsis phim kuv ces kuv tsis phim khaub ncaws kuv tsis hnav lawm xwb. Nrhiav ib lub mom ntoo kiag phim koj kom phim koj tsum ib tug duab na. Tsis tau muab lub mom dub tod na. Npawg Kwi, qhia koj lub mom dub, tav no tsis tau tau ntoo mom dub. Muab rau nkawd thaij duab hais tias muaj mom liab mom dub lawv tuaj tam huv tib si na puas yog? Kuv nrhiav khaub ncaws zoo phim. Tsa kom neb ob lub mom ib nyuag qaij saud thiaj pom tseeb hais tias, koj ntej ne koj pom tau tias hnub no zoo siab li cas ua lawv tuaj faib khoom li no, koj pom tau tias zoo siab li cas ua koj ne? Kuv, nyob ntawm kuv ces teb chaws lawv pom zoo tau tias hnub no lub xiab plaub xyoo 2020, ces zoo siab tias hnub no lawv teb chaws tuaj faib tias tsim no twb yuav tsaus ntuj 4 teev thiab lawm ces zoo siab tias yog kwv tij no ces kuv tsuas yog nyob kuv zos no ho yawg tuaj no ces yawg tsuas twb yuav poj niam zos ces yawg tsis tau qab khaum thiab ces kuv zoo siab tias ib lub puav leej neeg zoo ib yam xwb ces kuv nrhiav cov khaub ncaws ces yog cov khaub ncaws ces kuv tsis tshua phim khaub ncaws kuv tsis hnav xwb ho yog kuv tus hlob no yus twb nrhiav tau ib cev no ces zoo siab tias kuv qev li cov mov ntoo ib ntsis xwb ces zoo siab na. Ces tso rau yawg hais tias yawg twb tau dai me hnab tej thiab khaub ncaws lawm ne puas zoo siab li cas ua? Zoo siab tos hais tias teb chaws kuj muaj dag muaj zog thiab muaj ris tsho rau los pub laj mej pej xeem no. Hnub no yog hnub xiab plaub thaum yuav tsaus ntuj lawv muab ris tsho tuaj faib peb laj mej pej xeem. Kuv kuj xaiv tau ib ce, ib lub ris thiab ib lub tsho thiab ib lub hnab rau me nyuam coj mus rauv rau no thiab zoo siab pom teb chaws. Ces zoo siab ua tsaug ntau na. Zoo siab na. Koj ua tswv zos los zoo siab. Zoo siab na. Peb yog zoo siab yog khaj na, tuav tes peb leeg no yog, yim yog tswv zos na. Zoo siab na. Khaj na. Koj pom tau tias cov khoom no puas zoo siab thiab me ntxhais? Los, koj ne puas nrhiav tau ib ce rau koj thiab? Nrhiav tau yog pob koj puas yog? Koj sim qhia tias yog pob twg? Tus me ab no kuj nrhiav tau qhov no. Koj ne koj puas nrhiav tau thiab, tau lub mom xwb cas koj tsis tau lub tsho li? Ua, koj tau txoj saw Meskas sav puas yog? Txoj ko yog mas saw Meskas ntag na. Hnav kiag lub tsho rau seb puas muaj lub tsho phim koj mas los. Luag sawv daws mas zoo siab tas tas li. Puas tau tej cev rau koj lawm? Kuv mas tsis tau dab tsi li os. Cas koj tsis nrhiav tej cev rau koj mas? Xav khaws tab tsom nyem tsis xav khaws li na. Nrhiav tau rau koj lawm kab? Tau ntau, tej no mas ntau kawg, tsis txawj tas li. Pom tau tias puas zoo siab thiab, puas sov ib ce puas zoo siab mas los? Sov kawg li, hnav tsis tas li lauj. Puas tau pes tsawg cev puas zoo siab thiab phauj? Tau pes tsawg cev lawm mas los? Ces zoo siab ua teb chaws tsaug as. Koj ne, koj xaiv xaiv tau lub hnab, koj puas tau ib co ntim lub hnab los tsis tau? Tau ib co puas yog? Zaum no koj tab tom los xaiv tau ib ce lawm puas yog? Kuv xaiv tsis tau, khaub ncaws no khaub ncaws tshiab, kuv tsis tshua phim, kuv tsis hnav li os. Kuv lam hnav khaub khaub li. Koj yuav tau ib lub tsho phim koj kawg tsis sub puas yog? Ib nyuag tsa hau tuaj hais ib lo lus seb. Koj tau ib lub ris dawb kub tsis ne. Zoo siab ua teb chaws tsaug li cas? Tej khaub ncaws poj niam no nej puas xaiv tau tej cev rau nej thiab los tsis tau? Zoo siab, zoo siab, zoo siab. Pog, khaub ncaws ntau ntau es xaiv tej cev niag laus laus los yus lam hnav tej cev uas tshiab zog rau thiab mas muaj cov tshiab ntau ntau thiab. Xaiv mas, nej cas nej tsis xaiv tej cev rau nej na? Xaiv tej cev mas. Yuav cov no pub kub xwb yuav. Yuav yog tej neeg lawv hlub tej neeg txom nyem lawm. Puas xaiv tau tej cev koj na? Kuv tsis tau li, tab tom xauj lub tsho no tes puas. Lub ko kuv saib zoo koj mus ncaws pob kuj khw mas. Coj mus dav npoov xwb tiag lauj. Ne kuj yog tsho. Sim kiag seb puas hnav phim phim mas los. Nws yuav mus ua teb los khaub khaub hlab ces tsis tas sim ib chim da dej tso. Rau qhov nws coob coob li ces sim los coob coob mus li na. Tab tom faib lom zem kawg. Los nrog lawv nrhiav tej nyuag cev rau koj mas los. Muaj ntau hauv ko na, phim kawg tej no ne. Muaj ntau mas, los xaiv mas. Sib faib lawm. Cov no. Faib cov nram no xwb ces cov Hmoob tuaj tsis tas na. Tuaj tsis tas ces tseg cov tom no tsis tau faib li ces tseg cov no, tseg cov no ces tsis kov li na, tsis pub leej twg tshawb ib lub li na. Tshuav cov hnab no ces tsis pub leej twg tshawb li ces no uas tshuav cov tsis tau tuaj no ces lawv mam tshawb seb tau puas ib qho zoo los tsis tau no ne. Tshuav cov no ces tsis tau tshawb li na. Ho cov nram no ces ob peb seem ces lawv tshawb tau qhov zoo li no los lawv yuav li cas los lawv tshawb lawv ntawd. Ho tshuav cov pem no no ces tsis pub tshawb li ces tshuav ib co Hmoob tsis tau tuaj no ces lawv mam ho tshawb tom qab na, tshawb tom qab ces tau qhov zoo los lawv kuj zoo siab, ho tsis tau qhov zoo los kuj tsis tau tshawb no ces kuj yog tsis tau muaj leej twg nthuav hnab li no na. Ua kuv saib lub ko zoo kawg li os koj. Zoo kawg, zoo kawg, zoo kawg, kuv saib lub ko hnav phim tiag yom. Phim koj lub mom ko kawg mas. Nej pab ntim rau no los nej pab muab ntim rau saib tas no ces muab ntim rau na. Ub, tej lub ko zoo kawg mas tim dab laug, sim kiag hnav seb mas los. Lub ko zoo hnav kawg li os, tsho ti no ces hnav li koj ko xwb tiag ne. Kuv xaiv tau tej lub zoo thiab tim dab laug. Koj hnav kiag lub ko kho kiag tsho, ua lub ko kuj phim kawg. Poj niam hnav tiab li ko tau tej lub tsho li ko kav kuj yog zoo lawm ntau thiab os. Neb tus nram ko los xaiv tej lub rau neb thiab mas, neb sawv nram ko lawv muab xaiv tas ne. Ub, kuv saib koj hnav tau ib lub zoo kawg. Yog, yog, yog. Koj kuv xav tias koj hnav lub dawb dawb ko tuaj qab muaj tej rau phim zog na. Koj pom tau tias zoo siab li cas? Ua teb chaws tsaug li cas? Ua li ntawd na, ua tsaug.